Nei, meni, sekundi tapa móti Íslandi í dag, hvað að gerast? Hva? Ég, við vorum bara alls ekki tilbúnar í hérna leik, vorum ekki að spila okkar leik og vorum ekki góri vörninni, ekki heldur sókninni, var ekkert að þetta hjá. Nei, þú, þú veist að segir, sókninn kannski ekki upp á marga fiska hjá okkur. Var hérna, þessi numeir 12 hjóðum, var hún að loka miklu inn í teik? Er þetta eiga við hana? Mér kannski bara hefn í hann, ég hef aldrei séð hann að góða. Nei. Þannig að... Já, skoru hvað, 14 stig í seinni hálfleik. Hvað þurfum við að gera til þess að koma þessi aftur í gang fyrir leikinn á morgun móti Finnlandi? Við erum kannski að mæta tilbúinn leikinn og spila alvöru vörn. Já. Finnar eru mjög stífur í vörninni, sko, þannig að við þurfum að gera það sama. Hafið eitthvað náð að skoða þær? Já, við horfum á einhvern leikinn og þær eru bara mjög góðar. Þær eru betri en Ísland? Já. Já, ok.